Salam, selamat hari Minggu ma di ita sudi. Saya dame nasihat Tuhan ima, natoktong mengingani roha dot ate-ateta, dinalao memasuki ibadah di parmingguota apala arianon, atau marhahohoman. Amin. Tapu kama parmingguota, tapuji Tuhata, marhite ite ede sian buku ede nomor 10, ayat sadaro di ayat tolu, hupuji hupasangapo. Hupuji hupasangapo. Amang pardengkan basa, ai jadi-jadian mudo, sudihakan masa, itu pahodosa sudi, dagi kuro tondipe inuji magoharmu saluhun natino pami naing sonang birohamu ariando borgi sarihon rohamu ang digonggo mami natigur nasitong doi inuji magoharmu nangdung tarkading bangsomi naung pinilitmu jolo say hodo hapurusani sude narona olo ito guhodo sa sude asa Tuhan ulu ambil inuji magoharmu. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Mar suara olop-olop mahamupa buahon, patu begehon hatai, pasar hamumai ro di ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jahoba naposona si Jakob, marolop-olop tu debatama alesan dok tanoon,
endehon hamu ma hamu leaon di guarna, marmulia ma baik kamu puji-pujianna, haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, olan alania siniroham sabingdo, ubahen natar baik kami marpungu di jolom, marsada niroha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak, marpungu marhite-hite guarmu, leho non mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasau ma baga-bagami, tangihom ma pangiduan nami, lehon ma natao hangoluan nami, lehon ma dihami saliling di hasianganon, par binotoan di hasitongami, dohot di hangoluan saliling-liling na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Nah, para hari Kamis.
Maredehita sian buku ede nomor 240 sia ayat sada dot ayat 5 ngot maho o tondikui. Asa unang musui tole sotinagam isuni setani domanai tu dosa lana bonaro yang asa saut malua sian je asa luhut kabeho martua Yesus do nagogo jalatau manga tabigima hatani tuhata songon patujoloni jamita di minggu rogate di Arianon imana tarsurat di buku ni panurirang Jona bidu 2 mamuka sian ayat sada sa ro di ayat 10 songon nasomal tajahama marsori-sorin di ayat 10 rapitanon majahasa songonoma didok. Dungi di paro Jahoba mas ada ihan raja asa dibodut si Jona. Jadi di bagasan butuhani ihanima si Jona toluari toluborngin. Dungi martangi yang ma si Jona tu Jahoba de batana sian butuhani ihani. Jala didokma jauh-jauh doahu sian hagugutaki tu Jahoba gabe dia lusi ibana ahu sian butuhani parbeguan ahu mangangguhi ditangihon kodo suaraki nunga direo koko ahu tu bagasan lung tu bagasan pusu-pusu ni laut gabe pusat makaliang yau sudi aka obak mi doho galubang mi mangalukupi. Ianggo ahu nunga hudok, nunga bali ahu sian jolo ni matam. Alai tahe ulahaku dope mamereng dopak joro haba diaomi. Nunga nian dihaliang ya kaai kiau, pola tos hosakku, lungi pasapak-sapak au sirabodo alitu uluku. Nunga mangukor ahu sahatu bona ni akadolo. Rasang-rasang ni tano ope nunga tarsordak humaliang ahu rodi saleling-lelingna alai di panakoko ngoluku sian godung ale Jahoba de bataku uju madate hosakku di bagasan Jahoba mahuingot jadi sahak matangyaku tuho tu joro ni habadiaumi alai halak namar soba tu ganaganan si poto-oto ima nama dadikon asonangan nasidai rapi tamaja ayat 10 alai yang goahu mardonga suara puji-pujian au mamele tuho kararokku do nau pabaga-baga Jahoba do napuna hatu aon ima sahatna martua do akan manangihon hatani debata nau piopsa jala namangula hosa. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian kor punguan ina Naomi. Maredehita
sian buku ede nomor 388 ayat sada rodi ayat 2. So majolo jala pikir. Soma jolo jala pikir, lautu dialah kami. Oti nai maho terlubang, ibaen hata kami. Mula matu Tuhan Yesus, si paluhato dimi. Dang ditulak konandangol oana sa dosami. Nung aleleng ho sosonang gugana sa rohami. Say tarpojo dihilala o dia kadalami. Mula matu Tuhan Yesus, si paluato dimi. Dang ditulak honal dangol oana sa dosami. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tarimang rimangi majo saluhutna akapabayanata di bagasan pornguluota siapari na maralo tu rohani akadongata tarlumobi di rohani tuhata atong sian serep dot uduk ni rohata beta mahita ro tu adupan ni debata laho manopoti sudi dosata. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gicang. Hodo na patupahon hasesani dosa ni hami hala na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehoma tuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami, marha porsiahon, laho manggotapon nasa dosa, do roha portibion. Asa upasatami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu akan naloja jalana sorat. Asa hupasona kamu. Jako kamu ma augaku. Marguru mahamu tuahu. Ay nalabok doahu. Jalana serep marroha. Asa dapotan asonangat do dimuna, ay nalabok do augaku, jalan yang do dohot na hupa porsaton. Asa ngapom madidebata na digicang. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kur paduan suara narwastu.
Taparade edeta sian buku ede nomor 177 ayat 1 ayat 3 ndada tarhataon. Ndada tarhataon ahoholong ni rohani Tuhata dipardosai marsado rohana midajul mai naso olo hidup di hatanai Yesus domanau ni dosa ni sude nungani garari dohu tatabi Nunga mate Tuhan Yesus paluang ita sian dosai. Hatani Tuhata songodala tungolu nai baru dihita di minggu ta sadarion imana tarsurat di buku ni Pesalmen bidu 105 ayat 4 songonoma didop. Sisiri hamuma Jahoba dohot hagogon nai toktong ma lului hamu bohina sahalinare. Sisiri hamuma Jahoba dohot hagogon nai toktong ma lului hamu bohina. Olak nima sahakna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhata. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami lo mangulahon nahobar Tuhatami. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian kur ama. Maredehita sian buku ede nomor 282 ayat 1 rodi ayat 2 Jahoba Tuhaki. Sude silehon hanguluan silehon madiau pamatang naipas maringan madiau Margo, go, go, ma, ato, ma, ring, an, ma, dia, pa, ma, tang, nai, pas, maringan, ma, dia, bang, rohana, ias, urupihau, mandok, napa, tu, dohono, ku, asa, ture, hudok, naro, aoromo, ku, bang, ma, au, gomos, mandok, napa, tu, ti, margo,
tidakon maha porseao tai, songonahina tidakon ni dongata saha porseaon di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan na manopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernit, di panguman ni Silatus, nama te tarpajal do ibana di haupinor silang, jala tua tu banua toru dung dinanom, namula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dusani, disima ibana pai mamula sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau paniha Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosa gut daging nyalak nong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Kur PP GKP Padang Bulan. Atong tabigema akataba tikting namasa di Huriata. Damang dainang ni haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, tabagema titing namasa sa minggon, parjolo, ruas na taba, mulai sa darion tanggal 14 Mei 2027, martaba maruasta di huriat taon, imang keluarga mata Rai Horacio Bing, dohot inata Andriani Boru Nenggolan, nama ringanan di Jalan Jamin Ginting, Gang Kamboja, masuk sektor Sada, di Pangido, Asa Jojongma, Nasida. Paduahon, Padirion Nabadia, di hari Kamis tanggal 10 Mei 2027, di pesta hari Pananek Tuhan Yesus Kristus, di patupa ni huriata do Padirion Nabadia tu aka danak. Di kebaktian siang masuk pukul 10.30. Di Pangido tu aka natorasna asa malapor tu penetua sektor Narwe. Mardomu tu si di patupa do paredo tu aka natorasna ima hari Selasa tanggal 10 Mei 2020 inganan di Kostori Huriata masuk pukul 10 WIB. Patuluhon. Pesta hari-hari naik ni tuata, hola 2 hari kita patupa ima kebaktian pagi dohot siang. Paupaton. Di dalam mengikuti paduan suara KICF, anak-anak kita PP GKPI Padang Bulan meraih juara 3. Kiranya menjadi pujian bagi Tuhan, anak-anak kita PP makin diberkati Tuhan. Laho manobumu hatani dibata, marede mahita sian buku ede nomor 30 ayat sada 1 tolu. Yesus lehon hatorangan hapistaran mangatusi hatami
Rohana marnida Rohana humboto dalani asa toktok maradopun buhimi mardalan ami asa digong bumi tondi mahami lalu pari mahajari haminadi haotoni dobe salam poseami posamindo hamoluanami lumeling lampasul hot turohamarohanami homartu hatama pangalahonami say martu hamanasida mamambahen Jesus haposanai autum sura ulohita Jesus ibai marsigatungatai ale Jesus sai patugu kami nari parporangan asa dapot di ujung nahamonangan. Ima mangaramot ya ka ate-ate do pikiran nami di bagasan Kristus Jesus ale debata urupi hami makkatahon patorakon na patut dohonon nami padau hami sianak kapangatusion na lipe mangatusi hatami leon hatoranga di hami lau mangatusi hatami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Sian surat ni Apostel Paulus tu huria Filipi biduopat ayat sada sahatu ayat pitu sono madidok di bagasan Yesus Kristus. Opehamu akadongaku nahina holongan jala ni hasiholan halasan ni rohakku jala tupalhu songonima marsihoho tamu di bagasan Tuhani hamu aka haholongan hamu ewodia doh sintike huapoi mahamu asa marsadani roha hamu di bagasan Tuhani huele maho ale sunsugos nabotor urubi manasida naung madongani au marukil humokko barita nauli rapor si Klemen dongakisa ulaun na di banari di buku hanguluanido guarna sida marlas ni roha mahamu toktong di bagasa Tuhani hulahi ma madok marlas ni roha mahamu pabotoho kamu ma habasaromuna tu saluhut halak donok do Tuhani unang holsoho kamu agiaha alai sadok pabotoho kamu ma tu debata pangidua muna marhite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate
Jadi damai debata na sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Dia data nakingan lau marjamita Yesus lehon hatorangan apistaran mangatusi hatami. Jadi dikaito muse tu tema. Molo temata kan unak holsoa kamu di mananga manang dia pe. Molo di hati Indonesia nasugut jangan khawatir tentang apa. Agak berbeda do pangatusyok taringot tu. Holsoa do khawatir. Nape ado. Molo bahasa Indonesia ni holsoan kan mengeluh. Jadi HP arahna taringot tu biar ni roha do. Unang mabiar ham. Anggol holso ka biasa di. Arang do sipata holso spontan. Alayang do holso ya mardong biar. Jadi mungkin molo hata nasomal kan unang holso kang bah ternang dia orang bui taro kolsom ninna kan ya maral tu pakilalan. Ala gura kolso tade na mangulut. Alay mabiar. Jadi dos marohata. Unang mabiar ham manang dia pe masalah di ngolumu ima temata saunari. Jadi suratnya Apostol Paulus sia kurungat di mana, menderita di mana di huru. Jadi HP ada kata nakingan marlas ni rohamamu. Ba menderita di mana di hurungan. Alai di pudahon marlas ni roha. Berbeda do marlas ni roha do gembira kan. Jadi kita jot margembira do. Nah taringot tu akka na roh tu hita. Jada alayang go maksudna marlas ni roha nak pe marsak boy do marlas ni roha. Iya. Jadi tu iseon jamitani Apostol Paulus tu huria Filipi di bidusada jahota alamat ni suraton tu sudah halak Kristen narong di Filipi napa duahon tu kasih tua amada naporati jadi saya kira sasaranna si jamito untuk kasih tua tu akka diaken pangurupin na diaken. Jadi orang dona jolo di huria Filipi ya, sada tugasnya ka parupuan do biasa. Jadi si Eudiaon do sinteikeon tang apala idokon langsung parupuan. Alai sian bentuk jenis ni kategori feminim don. Jadi boru-boru do si Eudia dohot si sintike. Najolo pengadong pangula boru-boru. Alayanggo situa do padita bodo berbeda berkembang di. Najolo di HKBP Huria Batak kan dang boy boru-boru situa. Apalagi padita sonari berkembang. Pemikiran ni berkembang do. Dia tu situ hatta do mereka. Alai sudah pemikiran tai terbatas do. Jadi hatorangan ni jamita ope beda perjamita, beda do hatorangan. Jadi nahwa tusi. Mungkin pangatusinnya kamang akainang dison, kahita na pungo. Boy do beda hita. Alay padapot tu songonom. Ay jamita, jinamita manang jamita to. Jamita ni si Paulus don. Tu huriai. Si paingok na don. Tu akasitua. Tu akapetugas ni huria. Huria Filipi usi. Dak tu huria pamen maksudnya. Huria Filipi do. Alai mula dok perdungan na. Ya ba tahasa bapumai.
tahungulu mai. Jadi secara umum Huria Pilipion denggado parulana pangalahona. Jala dipuji si Paulus do Huria Pilipion. Huria hasia do di si Paulus. Ditiki penjara yang mana rodo. Ya dirasa hodo perbueni Huria Pilipi. Alai. Adong do sisi negatif ni Huria Pilipi. Jadi dokon surat sukacita, surat lasni roha do surat Pilipio. Alai molo tajahasian bidu sada satu bidu opat. Adong do pangalaho ni ruas ni Huria Pilipi. Pangula ni Huria Pilipi. Namaralo tulo moni rohani Tuhan. Di bidu tolu ayat 2. Disoroti si Paulus do berek kamu akabiang waspadalah terhadap anjing-anjing ini. Bagaimana? Arasna itu. Aka berek kamu aka pangulan jahat. Orang do HP di Huria Pilipi pangulan jahat. Oleh patu orang songo dia hajah tonne kan. Alaima dia mati si Paulus do. Aka ruas dohot pangulani Huria Pilipi. Di berek kamu aka persunaton na terbang. Kesombongan rohani mau. Menganggap iman no situ. Iman no badia. Bodoh dong. Di Huria bodoh. Satu saunari. Di tengah-tengah taboy dong. Di aka perpungat di masyarakat. Jadi disoroti Apostol Paulus di waspadalah, hati-hatilah. Ada muse na pangula dia catat lagi. Adong namar debataho butuhan. Iya mentuhankan si ubeun taring tuaka makanan mau ahama di batahon materialisme boy doi terjadi nang dihalak Kristen soalnya manang di Huria Pilipi adong namange tong hasangapon hailaunna aib nadunya hailaunna do alai dibanggahod boy do terjadi soalnya dihalak Kristen Pilipi. Akai mana masa? Alai di jamita tahun khusus bidu opat ayat sada tu bidu opat tu ayat opat ayat pi itu tidak disi ima di ayat 2. Hamu eudia do sintike wa poi mahamu asa marsadani roha di bagasat. Adong perselisihan otik. Alai boy do na otikon gabe berkembang, belga, dampakna boy. Alai pitor di paingot Apostol Paulus de. Di bereng adong pekerja ni Huria Pilipi na berbeda. Mungkin cara kerjaan do berbeda. Allah berkaitan do latar belakang masing-masing. Iya, jadi di tengah-tengah tapu bodo masa soni. Kan sesuai tu keilmuanna do imana mangulah-ulah. Jadi dia tong do rupanya aka lembaga institusi na diminati na di pahami na taringot aka ulah. Bodo perpolitik. Bodo tayo madah. Jadi omma na dipaingot sada marohab di bagasan Tuhan. Yesus pe ditangyang na Yohanes 10 pitu idokon. Ali amang ni na Yesus. Ditangya ko akasisian asa sada nasida. Na nile hommi
Akasisiani pe ditanya ko Jesus do asa sada mana sida. Sada do sada kan beda deh. Kata Batak deh bah. Sada angka. Alai sada pangalahu. Boy do berbeda-beda. Alai sada. Adong persamaan. Molo ahli ilmu masyarakat madokon. Masyarakat adalah kumpulan orang-orang yang diikat oleh unsur-unsur kesamaan. Adong persamata. Namar GKPOP, adong do persamata. Beda tu huria nasi, boy dito. Alai molo tukpe adong persamata. Diikat oleh kesamaan. Alai ikon hargata do perbedaan. Di sada Korintus 12 di do huria Korintus ala adong opat kelompok di huria Korintus kan adong pro Kepas, adong pro Paulus, adong pro Paulus kan adong pro opat Kepas ya. Barnabas. Jadi adong kalau perpecahan di jemaat Korintus. Jadi dipengot asa sadama. Nakpe berbeda-beda hita. Berbeda-beda cara kerja ta. Alai molo ta utamahon persamaan-persamaan ini. Boleh hita. Merdalat. Aku kompak do tu guru agama Islam di sekolah nami akyat. Adong diajar hong guru kuna julu. Kalau Anda bisa menghargai orang lain dan bisa bersekutu dengan orang lain, berdialog, utamakanlah titik-titik persamaan. Titik-titik persamaan. Coba hindarkan perbedaan-perbedaan itu. Itulah, maka kita bisa bergabung. Sapar dua do, sapar tolu, kan beda deh. Alai mulai padomu, penyebut nai, gabe tolu par onom ma, do dua parono. Boy do gabe 5 parono. Bergabung di pecahan. Berbeda alai boy marsada. Ido huria. Huria tahun hasadao di bagasan haragamo. Songo dagik tahun. Sada do hita di bagasat tuhata. Alai berbeda-beda do ruas ni dagik tahun. Adok tangan. Adok pat. Adok mata. Adok pinggul setabi. Jadi tugas masing-masing adalah untuk kepentingan tubuh yang satu. Ido ipudau. Jadi ala nih. Bupa pedek majami tau nano rarakan jadi songonom. Poda simototta siajami tau. Perjolo marsada di roha mahamu di bagasat Tuhan. Sada mahamu. Namar hurion. Ido. Sadama hita namar pungon. Berbeda-berbeda boy di. Hargai. Harga. Alai menghargai bukan berarti menyetujui. Beda ditongi. Nah, molo adong do patokan. Jadi molo tapakken non akka patokan-patokan ni ilmu ta. Do organisasi ta di luar negara jon. Boy do bertekad. Huriata na berorganisasi do. Alai huriata persauran nabadiyah do. Persauran hapur syao do. Persauran holong niroha do. Jadi beda deh. Iban edokon martangiang mah. Martangiang mahmu di bagasat Tuhani. Unang mabiar hamu. Unak kolsoak kamu manang diahape. Sudah persoalan adok solusi nanina. Nah berbedai boy bainota. Gabe bergabung. Alai molo tak sepakat kita di kesamatai ya resiko deh. Resiko do bah. Gari Tuhan kan bah firmannya seperti api. Alai taingot ikut tapahami do hatani di bata do lomoni rohani di bata. Namar huriope do lomoni rohani di bata namar hurion.
memang mebir daw nakian mengarai di jam itu. Baru naik. Tapi kan siapa padi ta mas sadar mulai tahun 2007 saat telepon pertama kita nang marsaur di Hurio. Jadi pargugu ya Tuhan. Yesus leon hatorangan mangatusya. Masing-masing kita berbeda lai sada maruhatta. Dangaung nasirsir, dangaung nasikop. Raja nami hata-bata meda. Tu hatta do raja. Raja nami opung. Huriat tahun. Nunga terbari tahun. Alai nakpe di bagasan ni adong do akka paru kilon. Tabuan ma di tangyak. Unak tapangasaw pikirata. Tangyak ta. Ale Tuhan azari hang. Napa dua na dong ison tona diayak tulu mai. Rupi hamu dong amuna saulau. Dipangiro si Paulus si Sunsugos urupi jo si Eudia doho si Sintikei asai marsuali nasi asugari dang di penjara si Paulus langsung de mana alai marhiti surat oma peng urupi jo Sunsugos ai ngagudak pengorbanan ni si Eudia do si Sintikei urup cara kerja bui berbeda alani masih ajuak kita. Dangarong nasirir, dangong nasikop, pala tuhata. Tabuam ma di bagasat tangyakta. Molo sada tangyakta, sada rohatta di bagasat tuani. Monang dohita mangadopi parukil. So ini do mangadopi akka holsota di Portivio. Taringot tu holso siganu pari keluarga pasarian na humura na borak mangaluli karejo alai molo tatadda dirita taboto potensita leon itu hanido dihita jalan keluar Tuhan ma nomor sana amin ali Tuhan mauliate ma karasdo jamitani si Paulus marhite surat Filipi tu huria tu akka pangulani huria Filipi dipaingot ala dok perselisian otik alai asa unang belga akibatnya asa disuruh ma si Sunsugos lau mangurupi namar suali dongi di bagasat tangiang ma nasida molo hola kolsoa pehami dangadong gunana alai molo martangiak kami mangelehil asniruham ali Tuhan azari kami manggula-ulana di bagasan Yesus Kristus. Amin. Marede itu. Dinahumol sorohaki pasari hangoluaki tibu bolong kono kupe Orsoku salsude ai ini dokong Yesusi Tuhan tanah di surgoi masumari hon bolumi hingga sudenai dinahu ingot hatani Tuhan tanani donai sai sonang mahamusudi unang mabiarbi isi ende honokuma martuana porseada sai naing hujami tahoni tunahu molsoi. Sian suratnya Apostol Paulus tu huria Korintus napa duahon bidusia ayak walu sono maridok di bagasan gorni tu hatta alai marhuasudo di bata mangusehon saluhut asiasi tuhamu asa sadok tuk situtu di hamu jala marlobi-lobi hamu lau patupahon saluhut ulaon nadenggani. Amin.
Ring Mahita Jongjong. Tapasaha ma peliataon tuhara jau ni dewata martangiang mahita. Ali dewata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu sileo-leo na denggan. Jala mual ni nasa uli basa nama uli utus. Usabaho kami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Olo tunga dokter sabaho kami tuho. Nasihat tanga muhyadwi hujalo hami. Ayah hami ubay na terleo kami mananga tuho. Asi maroham. Jalo ma pilihan namion gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa upake hami pilihanon pati bulon na rajomu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami. Mariti-iti todim. Asalam hutada hami godang ni sileo-leo medi hami. Asalam gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tumahama elean lasmiroham uleo ende kutangi aku ima Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadiyama guarmu, say Roma harajomu, say saut malo maniroham, di banua tongosongon na di banua gijang. Leo matuhami sedarion, hangoluas siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiot tu pangujunan. Palua mahame sian pangago. Ayo dona puna arajaun lut hagogo rodi hasangapun salele milelenga amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahamu. Di sodakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuhamu. Jala asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur homa damena tutod di munabe. Amen. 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 Salam.